Joto no lamchak sao, Rajhari Khupor channel dei khe ye. Aini mung khe Dobin Chongpreng sei. Proof tong ou, pa sob kisu khe chung lai mano se, bang, bo pho bang ni phuh chámo se ong tham. Khe abo dei khe issue tui ye problem onglai mi. Joto problem le solve de onglai ha? Problem solve khe taoh wo last wo, bang chung chudri rao kauma la ha, la ye chung last wo bo san khe jureng pho 200 250 gari chok ya bo zaga wo chara rubber kai pho khe 1 lakh 10 saimo zaga wo, chung no 1 lakh 2 fees ti khe. Hing khe rai, hing khe taoh rang le taoh ro phaimo ni baoh le rang le bade baoh khlailai ha, ri ri khlailai ha, kono porjonto ri ya kho. Rilai ya kho. Rai ong ya kho. November tei 7 tarik ba tang chudri rao khuikhlai nai hing sa ou. Soi potro ri le man baoh panda wo. Khe chudri rao pho no to to. Hing khe nung le ro wo je somajpoti ni baoh ye nung le phaimo le kma bekhe bekhe siddhanto mai ha la? Takhu nini snimung sa ri ga di. Aini snimung khe ang pho Zion para no, akhe aini mung khe Muktajoi Bru, akhe boro je somajpoti rao bai khe ye bo takhu aini phaiyong brang ni somosya wo ha ni tui ye mimangsa khe ni hing ye je ha ni somaj rao phai yo, khna ha, ang khe kaham khe no, bujao sujaolai no brang boilai ha. Badi bai badi le boilai paimo de bo kaukma le. Badi boilai ha, brang boilai no, kaham khe no, susto. O, do khe, khakchang. Hing khe ata nini snimung le khe? Aini snimung khe, aini mung khe Rajendra Reang, bsa mung khe Jolen Pha, para khe Komora para ni. Ang khe Kaskorai Porishod ni advisor committee ni ang sodosyo. Hing khe tini yo Hing khe bo, boro bo blung bsing phaimo le kma ni issue tui ye taoh wo problem ni baoh ye kma situation bekhe ong tong ha la, abo no sa, sa kouhbai khe chá nai. Tini yo khe boro phaimo khe hathái, rubber bagan kaimani hathái zaga no tui ye sa kau bonglai mi. Khe kau bonglaimo khe ro para khongha no achaimo achaimo no sa simana no tui ye phehlaimo tini yo buji onglai ha, badi bibadi joto no no elaka ni brouh houhgra zaga tubui pai di tui khau, ro spot wo chung onglai phai ha. Hing khe salai buji onglaimo ni bsing yo je bibadi ha khe mama no Chondipha mama. Bung khe sa ou, jepho ang zaga no total sarung rinai ha, are pho ang no 1 lakh 10 ri di hing bung dabi khemo. Khe 1 lakh 10 zaga wo 10,000 le kom ong phi sti, 1 lakh le nung mai sinai. Abo lenden le onglaimo de no bo? Lenden tei ong ya kho, somoi kha tei ha, taha somoi. Khe badi bibadi taoh khe mlelai ha, ktha ye tong ha, bortoman bo ye. Badi bibadi pho bo kaukma no no, hing ye, praolai ha, kaukroi kha. Khe badi bibadi no pho kham thannglaimo ni hing ye, brao jepho kthalai tong no, himba nouhkhong le, nouhkhong brouh, bobishoto pho, bini te biaram onglai pho, ka pho manailai nai, ka tui pho apho manu nai, mai pho ong pho saima chálai nai. Bkhang toklai yano, khorang toklai yano hing no, o badi bai bibadi pho kthalai ha. Khe bodei khe khakchangmo ni kaukma no. Khe buskang baoh ye, document baoh le, abo document ni issue tui le bsa tarik yo rai khe nai bo le? Abo document khe je din payment ongnai, apho khe joto ni buskang wo badi pho tongnai, bibadi pho tongnai, elaka ni brouh tongnai, chudri paidri joto ni buskang wo soilai nai. Hing khe abo stamp paper, stamp paper bai ong pho, abo loge wo kangha bai chaoh yang khe semi paper pho lakhaoh nai. Stamp paper loge semi paper lakhaoh ye soi nai. Hing khe bo zaga ni CS plot number, khotian number, khotian number khe 5/2, CS plot number khe bo 44. Hing khe abo no total area boro ni tongmo khe 377 kani ka ou. Bo plot krungha ni. Ang map ya je spo nai naimo. Khe abo no bo khe, okay, PF land na. PF land ong no bo patta hing pho apply khe bi dorkhasto mai ri mai. Khe abo ong tong mi, chung joto badi bibadi ni elaka basi rao ni buskang wo kagos potro soipai ye pore khnari phi nai. He bo tini yo je lekha soimo, nang gode gothe ha, gothe ha hing khe, badi no pho, bibadi no pho soi dosto la nai, elaka ni brouh pho soi dosto la nai, hing khe chudri paidri rao no pho soi dosto la pai no, abo zaga ni je 1 lakh hing himo, abo lenden pho aphuh no clear khe nai ha. Acha, acha, acha. Asuh rang khe khakchang ha ta. Rajhari Khupor channel bai kong tong di, tre buskang wo video kta mai sok nai ba panda wo.